Hey guys, ndicela ningandivi wrong ne, but ndiya-understanda mna why abanye amalambana bekhawuleza batshate man. Umjito uvela aqonde imosha yaqhwanyaza once le ndayihlohla amathamba apha esiswini ogqiba ndiyifake iringi. Umjolo utrick ifowunini noma xa bethambisa banezi-standards. Iwesi ke xa uyijani funeka ube kanti uqeshiwe ukuze utsotyelwe ngumahlalela. Inkambunca kamalambana fowunini ibe nesibindi loba yona sozijwale nendoda engaphangeliyo. Elaa xesha yena lo malambana oko ayithathe igap year after high school sezonqena nje ukuthi uyathengisa. But ke asikho lapho namhlanje guys. Itrick nyani into yomjolo amangazana wafuna nendoda esishumane mos. Soze ujole ba unamntu fonini funeka ube nomntu ukuze ufumane umntu. Make it make sense. Andiyazi nami logic yamankazana. La gender fonini will go as far as rejecting indoda ehlala nomamayo only to go for indoda ehlala nomfazi because at least yona isozishumane. Wow, akunzima. But ke wethu guys, kusemhlabeni apha man, yazi umuntu makabe le nto afuna uba yiyo as long as yena happy ngesiqu sakhe. Mna ndiwuncamile umjolo rhazi ngamanye ndibamba loo matorho ke bavelayo.